Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ g'a piˇ-oˆ. Ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ meˬ ha pa 1 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 8 maˬ, Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ te piˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ shiˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ 66 pawˆ hk'a gaˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ cehˬ aꞈ nawꞈ ve awˬ shiˍ iˉ shiˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ naw shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍ loˍ shiˍ, caˇ g'a ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la ve tehꞈ k'oˆ yehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ bon hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ cehˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ shiˍ nawꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ htawˇ, awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ cehˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ cehˬ htaꞈ g'a tcuhˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ cehˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ shiˍ aˬ, yaˇ maˆ shiˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ maˆ shiˍ chi iˉ shiˍ maˇ heˆ ve pa taw, awˬ shiˍ tiˉ k'o awˬ shiˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ cehˬ cawˬ ve awˬ shiˍ maˇ heˆ ve pa taw, chaw caˇ leh awˬ bon maˇ cawˬ, chaw caˇ leh g'uˇ ve maˇ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw, choˬ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ cehˬ g'a cawˬ ve, awˬ cehˬ g'a tcuhˉ nawꞈ ve g'a caˉ daꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 1 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ cehˬ hpehꞈ ve, yawˇ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve nawˬ hui awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, awˬ k'aˉ chi awˬ cehˬ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la k'o, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ tuˬ ve, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ chi awˬ leuˉ leh awˬ shiˍ k'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ k'awꞈ gu shawˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh, k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ taˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ cehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ cehˬ htaꞈ caˉ-oˬ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la chehˇ-aw laˇ. Choˬ kaˬ lo awˬ shiˍ chi awˬ maˇ naw shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍ loˍ shiˍ tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ shiˍ aꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ laˇ-oˬ laˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve awˬ shiˍ nawꞈ laˇ-oˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o k'o, a pehˉ meuˇ te awˬ k'aˉ awˬ nawꞈ ve awˬ shiˍ chi awˬ, a shu awˬ pon g'a, a shu awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, hkoˇ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve, awˬ shiˍ nawˬ maˇ maˇ nawꞈ k'o awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi a shu g'a le k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ chi yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la maˇ g'a le. Le awˬ cehˬ cawˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'o lehˬ awˬ cehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi g'a shaˉ ve hko te paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui leuˉ leh htaiˇ miˬ lo chehˇ ve, hehˉ paˍ miˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Iˉ shiˍ te, iˉ shiˍ miˬ te ve chaw teˇ hpaˍ le, miˬguiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ hk'e te g'a bawˆ piˇ ve, yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ hk'aˬ hk'e te g'a yehˇ piˇ ve hk'a peu-eˬ g'a te ve teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ g'a te piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ cehˬ lehˬ, awˬ cehˬ ve a shaꞈ lehˬ, awˬ geu hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ geu htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ ve ceh ceh, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw awˬ cehˬ htaꞈ daꞈ la tcuh gaˇ k'o, yawˇ ve awˬ geu htaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu piˇ ve, miˬ hkuiˇ g'a keu piˇ ve, hk'a dehꞈ g'a k'awˇ piˇ ve, daꞈ tuˬ g'a te piˇ ve, awˬ geu awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ g'a te piˇ ve, awˬ geu awˬ g'aˇ cawˬ k'o awˬ cehˬ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh awˬ shiˍ kaꞈ daꞈ la ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ cehˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui chi awˬ k'aˉ ceh hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ k'aˉ chi awˬ cehˬ geh lo ve awˬ bon maˇ heˆ k'o awˬ geu geh lo ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ hk'a dehꞈ chawꞈ yuˬ tuˬ, hk'a dehꞈ caˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'a ma daꞈ jaˇ ve le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ geu hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'a chehˇ ve pa taw, mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ ve k'oˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ cha chiˆ ve, mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve k'oˆ ve chi, tiꞈ caˇ hk'a caˇ paˍ awˬ pon k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ, yawˇ ve awˬ geu chi awˬ hk'a leh, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo nawꞈ a ve k'o, cawˬ a ve k'o, iˉ kaˆ g'a chehˇ ve k'o, awˬ baˬ awˬ hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ tuˬ k'oˆ ve, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, mehˇchawˇma laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve, shaˍlonˍ chu leh jawˬ meuˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ loꞈ e ve, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ goˇ miˬ choˇ ve shu haˍ ve ceˇ, shu tuꞈ hkanˍ ve ceˇ k'oˆ ve, maˇ shiˍ yawˇ hui jawˬ kaꞈ maˇ jawˬ. Htoꞈ ma taw le, yaꞈ shawˉ te caˇ peuˬ a k'o, yaꞈ puiˉ k'awꞈ cawˬ laˇ, yaꞈ puiˉ k'awꞈ te caˇ peuˬ a, shawˉ pawˆ naꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lo lo hpehꞈ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve awˬ geu awˬ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chi pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ tehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpaꞈ maˇ nawˬ k'ai k'oˆ ve le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ k'o, awˬ geu k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na chehˇ ve, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve k'o, hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ca taw awˬ cehˬ htaꞈ, awˬ cehˬ ve a shaꞈ lehˬ awˬ geu hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, awˬ geu htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a piˇ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ k'o, yonˍ ve k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ g'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ cehˬ htaꞈ daꞈ tcuh gaˇ k'o, awˬ cehˬ awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ taˍ ve, maˇ daꞈ ve mvuhꞈ cehˬ pfuhˇ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a gu baˬ ve yoˬ le. A sho-eˬ teˇ paˉ k'o ngaˬ hui shaˍ ma teˇ hpaˍ ti leh teˇ htu gaˬ laˇ k'o teˇ pawˆ gehˆ piˇ ve, le teˇ shawˍ hk'e gaˬ laˇ k'o teˇ pawˆ gehˆ piˇ ve, maˇ geuˆ maˇ gehˆ leh maˇ hpehꞈ-o. Awˬ lawn k'o, yawˇ mvuhꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ-a laˇ k'o, shaˍ ma cehˬ hoˆ-a laˇ k'o, shaˍ ma cehˬ maˇ g'aˇ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ caˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le uiˍ tu la ve teˇ htu hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ teꞈ-a laˇ ve teˇ shawˍ hk'e gaˬ htaˇ, maˇ mvuhꞈ piˇ-a k'o mvuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ vaiˇ leh caˬ hoˆ beh laˇ k'o caˬ maˇ daꞈ ve pa taw, ti mi g'a mvuhꞈ piˇ ve, shaˍ ma g'a chaˇ piˇ ve, g'a geuˆ piˇ ve k'oˆ ve chaw cawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ co k'o naˆ tsuhˇ teˇ yehˬ lo naˆ tsuhˇ bawˆ piˇ-a k'o mvuhꞈ suh ve k'oˆ ve le. Mvuhꞈ teˇ k'o suh ve yoˬ, miˬ hkuiˇ awˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ, chaw awˬ pon kawˆ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ daꞈ ve ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 11, 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ chu buiˇ lo ce ve k'o, aˉ chu jeˬ lo ce ve maˇ heˆ, aˉ chu awˬ geu hk'a biˇ cawˬ kuiˬ lo ce ve. Awˬ yeˬ teˇ geh yeˬ la ve yaꞈ hk'aˇ, aˉ chu chaw uiˍ vaiˇ-a yawˇ awˬ geu nawꞈ maˇ nawꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, chi pa taw awˬ cehˬ kaꞈ uiˍ la ve, aˉ chu uiˍ vaiˇ leh hoˆ beh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le. Aˉ chu hoˆ beh ve pa taw, awˬ cehˬ daꞈ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la g'a ce. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, awˬ cehˬ daꞈ ve k'oˆ ve chaw awˬ bon maˇ cawˬ maˇ nawꞈ cehˬ nyi le. Awˬ shiˍ caˇ tuˬ awˬ pon iˉ shiˍ cehˬ ti-a ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ cehˬ ceh daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o leh htu baˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ caˇ tuˬ te ve law. Yaꞈ taw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ k'o g'a tawˆ baˬ ve ceˇ. Awˬ paˇ awˬ keu mvuhꞈ teˇ hpaˍ k'o g'a geuˆ baˬ piˇ ve, naˆ tsuhˇ g'a bawˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ paˇ awˬ keu cawˬ ve oˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ la ve, hoˆ beh la ve, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hteˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ puiˉ ve nyi ma, k'o k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo paw ve sha ve ceˇ. Paw sha jaˇ ve chi ve kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ceˇ mehˍ. Paw sha jaˇ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ tehꞈ, tawˇ naˉ ve 37 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le yoˬ. Paw sha jaˇ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, paw sha jaˇ laˇ k'o G'uiˬsha maˇ cuˇ ve, hpu shi htaꞈ teˇ g'aˇ va k'ai ve, paw sha jaˇ ve chi ve kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ceˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, taˇ pyawˬ te ve, miˬguiˬ ha lehˬ taˇ pyawˬ te ve, caˇ pyawˬ ve, k'ai pyawˬ ve, te pyawˬ ve, pyawˬ taˇ pyawˬ te ve chi ve kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'o, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la gaˇ k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ maˇ g'a kawˆ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ g'aˇ va ve, chi miˬguiˬ ve paw sha jaˇ ve kaꞈ nawˬ maˇ g'a hoˆ beh. Nawˬ paw sha ve G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ paw sha ve teˇ k'o yawˬ paw sha ve nawˬ awˬ hk'oˆ maˇ g'a hoˆ beh tcuh. Peuˬ ve k'o chi miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ taˇ te k'oˆ ve, nawˬ miˬguiˬ aꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve, nawˬ miˬguiˬ hk'aw chehˇ ve teˇ hkui ve suhˍ chi iˉ chi hk'awehꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ ve, chi pa taw co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ ve awˬ pon teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve taˇ te, miˬguiˬ a lawˬ taˇ te k'oˆ ve, oˇ hk'e chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a ve k'o, chi mvuhꞈ yeˬ pfuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ ve pa taw awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ cehˬ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn. Awˬ cehˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'awꞈ tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ tawˆ baˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve k'o, leuˉ leh k'awꞈ nawꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a leh teh piˇ ve. Lehˬ chi aˉ pawˇ ti ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ pawˇ ti ve chi, aˉ pawˇ chi awˬ heuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ kaˍ awˬ nu tawˆ la ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ juˇ pehˍ piˇ ve, awˬ k'aˉ awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, le baˬ piˇ ve, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ tcuh ve, yawˇ a ceh teˇ g'aˇ hteꞈ daꞈ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a maˍ laˇ ve shawˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ yaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a peuˬ daꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˍ ve sheˆ ve chi pa taw hk'awꞈ nawˉ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ cehˬ chi ve kaꞈ le, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ a ve chi leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ nawꞈ maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ k'o tawˆ baˬ ve, le baˬ ve, tuˉ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Gu laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o, awˬ shiˍ chi leuˉ leh daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yuˬ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ te-o tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve taˍ bawˬ g'aˆ le, yawˇ hk'aw yawˇ neh chi a cuˉ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ htaˇ maˇ chaˇ suhˍ g'a yehˇ k'o, iˉ shiˍ k'oˆ ve chi, teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ nawꞈ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ veˆ ve suhˉ ve k'oˆ ve kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ k'awꞈ te laˇ k'o, nawꞈ loˆ loˆ veˆ loˆ loˆ k'awꞈ k'ai k'o, awˬ cehˬ chi hk'aˬ bon maˇ hkanˍ suh ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, yawˇ awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve, awˬ hpaꞈ piˍ ve awˬ yanˇ, awˬ cehˬ po te ve awˬ yanˇ, yawˇ veˆ tuˬ ve awˬ yanˇ. Chi pa taw mvuhˇ kaˆ htaˇ veˆ tuˬ ve, mvuhˇ goˇ htaˇ veˆ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ htaˇ veˆ tuˬ ve, mvuhˇ kaˆ htaˇ nawꞈ tuˬ ve, mvuhˇ goˇ htaˇ nawꞈ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ htaˇ nawꞈ tuˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te pa kaꞈ pa k'ai, yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a hawehˬ, G'uiˬsha chaw awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te teh taˍ leh, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cawˬ loꞈ e ve. Chi pa taw, iˉ shiˍ k'oˆ ve chaw, 12 ha pa cawˬ lawˇ loꞈ e ve, yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cheˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ shiˍ teˇ ceuˬ ceh teˇ 12 ha pa cawˬ laˇ k'o, chi awˬ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ awˬ yaˍ maˇ heˆ-oˬ. Chaw caˇ leh awˬ bon maˇ cawˬ le. Yaꞈ taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha te g'a laˇ ve k'o, chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve. Chi pa taw, awˬ yanˇ G'uiˬsha te ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ taˍ k'o nawˬ awˬ taˍ yoˬ. Nawˬ awˬ taˍ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ ve awˬ taˍ yoˬ. Naˉ kanˉ te ve k'o kaꞈ le, suhˉ cehˬ k'o kaꞈ, awˬ hpaꞈ piˍ ve awˬ yanˇ, awˬ caˍ caˍ ve awˬ yanˇ, awˬ tuˬ tuˬ la ve awˬ yanˇ, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ yanˇ, peuˬ k'o piˍ k'ai ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a law ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui law htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ cehˬ teˇ cehˬ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ miˬguiˬ awˬ geu htaꞈ awˬ hkuiˇ g'a keu piˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve yonˍ ve g'aˇ va ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. G'a mvuhꞈ piˇ ve, g'a geuˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ htaꞈ tawˆ baˬ piˇ ve hk'e ngaˬ hui geh lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Peuˬ meuˍ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve, gu laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ chi biˇ jaˇ daꞈ jaˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ chi yawˇ hk'aw yawˇ nawꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na biˇ jaˇ maˍ jaˇ daꞈ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ chi ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh chehˇ-aw laˇ. Maˇ chiˇ mvuh ve k'o, nawˬ awˬ hk'aw leh daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ-a k'oˆ gaˇ ve, nawˬ aꞈ nyi leh shu awˬ pon awˬ bon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-a k'o, G'uiˬsha htaꞈ shu maˇ chiˇ mvuh. Chi pa taw awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ te-oˬ, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ-oˬ, daꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ fuiˍ teh laˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve ti mi heh hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ nawꞈ la k'o ngaˬ hui shaˉ haw leh awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw, shu nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ shiˍ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh, gaˬ la te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'aˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ, naˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ gu na laˇ. Yaꞈ nyi dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn awˬ kaˍ awˬ nu law laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ teˇ nyi ma hk'a dehꞈ veuꞈ deh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, a puˍ a pi htaꞈ chehˇ cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ co shi hpfuhˇ k'o nyi loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh, co caˇ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a ve, daꞈ ve teˇ nyi awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ hawˉ hk'a chehˇ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ leh, awˬ shiˍ nawꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ-a ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, iˉ laˇ k'oˆ ve, iˉ laˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ cawˬ ve, awˬ tehˬ cawˬ ve, ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ, ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ shu tiꞈ pehˇ ve, shu tiꞈ pehˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hk'a suh ve, yawˇ hk'a suh ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi sheˍ, yawˇ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yaˇ ve yehˬ lo, yaˇ ve yehˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve, yawˇ shehˆ yuˬ leh, yawˇ shehˆ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ tuˬ ve, oˇ taˍ ve htaꞈ, oˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ baˬ ve, yawˇ k'awꞈ baˬ ve, yawˇ maˇ cawˬ k'o, yawˇ maˇ cawˬ k'o, yawˇ g'a peuˬ ve, yawˇ g'a peuˬ ve, hk'a peu-eˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi sheˍ, yawˇ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yaˇ ve yehˬ lo, yaˇ ve yehˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, cawˬ hk'e maˇ heˆ, cawˬ hk'e maˇ heˆ, Awˬ pa geh lo, Awˬ pa geh lo, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ g'a hkanˍ cawˬ, yawˇ g'a hkanˍ cawˬ, te tuˬ laˇ ve, te tuˬ laˇ ve, awˬ cawˬ hk'aw lo, awˬ cawˬ hk'aw lo veuꞈ chehˇ peuˬ ve, veuꞈ chehˇ peuˬ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi sheˍ, yawˇ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yaˇ ve yehˬ lo, yaˇ ve yehˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve, bon shiˍ hui ve, bon shiˍ hui ve, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ ve yoˬ, nawˬ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ htaꞈ piˇ ve, nawˬ htaꞈ piˇ ve, awˬ hkawˇ na leh, awˬ hkawˇ na leh nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ geh chehˇ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ